Tiang bakal dadi panyeroan di puri, bibih dini di karang kepatihan. Terus mawinan dot tiang bareng-bareng di pradéné bin mani puané. Tiang dadi panyeroan seken di puri. Tiang belog bibi. Tiang sing nawang apa-apa, pang ada ajak tiang ngomong anak tiangé. Terus mawinan. Yén ajak ngreraosan jak lén-lén dogén. Dadi malénan sebeng bibi marep tiang orang. Gusti Ayu. Risampuné Gusti Ayu maosang pacang dados panyeroan. Samalih irika ring puri Gusti Ayu. Dados metu sebet manah titiang. Apa té buin sangkalin basang tiangé bibi sebet? Sing kénkén bibi. Apa buin ada sumeken baos Ida Dwagung Gedé? Yén cara pamulané, gelahné muda, buin pidan ia mentik. Kayang pengen aturang kapurian, bakalané di suba yu. Apa di keneh ayuné, gelah misadia yu. Yén kéto ada sumeken baos Idané, apa tiang sangsaya? Punika daweg dumun, Gusti Ayu. Duaning sané mangkin tios pisan wicarané, Gusti Ayu dereng ngiring parindikan, Gusti Ayu. Parlu kenapa nih, Bibi? Dadi tiang nawang, Bibi. Gusti Ayu. Gak kénkén ya, Bibi. Dadi Bibi kami ngetelang yang peninggalan, Bibi. Nah, orang Bibi pang tiang nawang, Bibi. Duaning Ida Dwagung Gedé sané mangkin sampun. Sampun kénkén, Bibi? Bibi. Sampun kénkén, Bibi? Ida Dwagung Gedé sampun marabian. Sareng arin Ida sané mawit saking Madaung Pura, Gusti Ayu. Ulian tiang déwék tiangé né jani, Bibi. Basang tiangé. Yén di motoné sumeken baos Idané. Maksud Ida selong tekéning sembahyang. Yén kéné parlu kali cingak erang saja pedepan tiangé, Bibi. Tiang bakal tangkil Idané jani. Maksud meken tiang nawang kénkén apa sujatiné kaya Ida, Bibi. Sampunang, Gusti Ayu. Yén di pradéné nénten kagegeh atur Gusti Ayu, sapunapi kawéntenan Gusti Ayu irika ring puri, pamekas anaké adék Gusti Ayu. Pang sepalan, yén cara maju sing pang paceleman tiang belus makejang. Pang tawang tiang saja parudukan Idané. Apa té sumeken Idané, yén tiang bakal ngantiang dogén di karang kepatihan. Basang tiang bakal ngajar gedénan, Bibi. Inggih, yén sapunika durusang. Nyen ora amat lo kadi dina, Bibi. Saling dai panjang, kadi rasa ajin tiang pasti nawang parudukan ini, setonen tiang buka kaki, Bibi. Sampunang sumenia ring parindikan punika, kaon Gusti Ayu punika wantah kaon titiang taler Gusti Ayu. Bibi. Wantah. Inget apa pesan tiang, Bibi? Alon-alon saking Gusti Ayu. Dadi ajerih tengah déwéké. Dané Gusti Ayu ngraga tangkil ka pamurian. Keltek pangangkil dané Gusti Ayu. Cék Lén. Yén suba beli bareng-bareng ajak adi, aduh. Mara beli ngrasa. Né kabaos, wareg tan penda bungah tan ning nganggo. Ya, Agung, sampunang tiang ngajum-ngajum titiang. Beli sing ngajum, nanging yén beli sing maan bareng-bareng ajak adi, aduh. Rasa jak suwung-suwung keneh beli adi. Mangkin sampun sareng titiang ngiring beli. Tan malih suwung-suwung. Amrika taman. Ke taman. Pun wénten ring taman. Usan masucian mabersih, kabencingan. I panjak sami mangda uning ring kawéntenan adi. Ya, mangda uning taler ring panjak-panjak niki. Cingak adi. Lén, bungah, asri, inuprenggo dening sarwa sari. Makejang paredeng kembang. Niki becik. Isap para tan mari. Ngrauh Kéné udiané gumanti pacang ngisep. Yén anu niki wau becik. Yén anu yang kawangan niki jago. Dumadak I Déwa seneng. Tongos ri masiram aja adi. Sing dija niki? Toyané. Kita nak maju sering poké. Nggih. Di pancorané. Wénten mabuaka, niki beli parekané. Apa kaki ngaénang beli kelawan ngadi? Aduh. Oh, sampun sedia aja beli. Kenapa penyiraman ini? Tongos sesingit. Asri. Ring sisinipun ngrembun. Yén sampun irika, sira teruning. Wah, dokter ada nak ngintip-ngintip kan? Toyan panjang dia orang kuning, nyampat. Iya, dokter becik ya. Yén I Déwa ajak dini kadung kelangan aku. Yén sap saya makita kijang. Yén kelangan wangé mesiram. Kelangan saking jauh. Oh, ini, ini, ini kan. Sebentar. Niki nak wangé kan masiram ya sering seget. Sira niki. Apa kayak malu? Pingin malu netes. Netes di pian. Nak beli nu ngenang niki puri kodok mana niki yang malu ning sira-sira. Beli muani pak-paknya tadi salah tampi ya, Mak. Panjenengan apa niki? Ada. Sing tawang. Tiang ten nawang jeroné, tiang matakon mangkin. Suwiréh tiang mara teka dini. Nyén sujatiné ragané dadi ada niki tiang nak lakar masiram ring tiang. Mangkin-mangkin dedemun. Sané ring titiang niki sampun-sampun. Tiang agung puri mataum purané. Bulan di mataum tiang. Dadosné rabin. Suba dani, jani dadi rabin Ida Beli Agung. Sing tawang lare tubang ka puri. Dadi menénan sebagai mara tiang orang dadi rabin Beli Agung nak kéngkén. Nek lagone nyén kena ning lapi anake. Titiang panyeroan iri. Panyeroan di puri dini di koren, Pak. Arsa mangkin tiang sané wau. Yogyané titiang nénten uning ring kawéntenan palwaceng Padéwa. Awinang titiang nénten tangkil Ratu Agung Istri. Ngadeg tu sanget nango. Bangun. Panjang titiang. Napi dados titiang pacang ngarengin inggih. Dadi, larang, bangun, bangun. Nah, kéngkén né. Jelék sana sebang eluh né kuda né. Apa ada keberkahan itu di puri? Awinang titiang tangkil. Riantukan wénten pacang aturang titiang ring rabin palwaceng Padéwa. Apa kan Beli Agung? Mana apa to? Nasi tadi nawang. Nénten ada pacang salin arsa. Tiang salah tampi dadi pantes tak ngorang nih gitu. Apa tuh kalau nih nggak kelanturang ada arta berano? Mas, pipis ada. Sané aturang titiang nénten jamur patuh. Mana apa lantas? Tetanduran Ida Ratu di mangkin sampun mentik ring tengah pasar titiang nggih. Nika né pacang aturang titiang di mangkin ring rabin palwaceng Padéwa Ratu Agung Istri. Oh, Beli Agung taén mabulan-bulan dini di tengah basang lo jadi sebuah mentik gitu. Iya, di tumben lucu dini ya. Botan dong mana? Ya, mentik ada di tengah basang. Makelo, Bu. Makelo, Beli Agung mabulan semua makelo. Kirang langkung tigang sasi, Ratu. Béh. Telung bulan kok tetanem, nah, mat kelendu kok. Nah, lalu. Jolé nén lampun numpak wayah, dah. Beli Agung! Né mara sajan muani kaum né. Orang sing ada sing kéné sing kéto. Genah san bajar pedikan ipun beliné. Duh, nengil-nengil jani suba ngelah tetaneman saget. Ban ges jam-jam 2 bulan nén man mula-mula jani suba mentik. 3 bulan saget man ngalih gaé matanem-taneman. An ibu gedé koné entik né. Napi niki? Bingung né lantas. Sing resep beli memulan-mulan ujan-ujan mentik. Hei, niki tetaneman beli sampun mentik 3 bulan, kena sampun di tengah basang né. Niki penyeroan beli né. Tapi beli né lélé. Pura-pura tidak tahu. Jangan urus beli mana itu. Mentan nyidang beli urus tiang boleh. Yang udah ini. Ada yang beli dia sakit hati. Oh, nih. Ini mati. Pasang dia nak mau sebetos, aneh. Beli berangkat. Terusan. Nggih, nggih. Aksana titiang Ratu Agung. Manah titiang yudine wawan apa kalang-kalangan. Titiang wantah nagingin manut semayane sane sampun langkung. Kaya tepal wacuka dewa ngendikan titiang. Yen sampun wantah tetarunane prasida mentik, manah titiang aturang ring ajeng. Mangkin sampun. Ida Hyang sampun wenten ing tengah kasih Ratu Agung Gedé. Nah, suksman gelah. Ada nak maturang, pang sing kinucap miradana, patut ada pasuecan gelah tekening bena, pang nyak adung bakti kelawaning asih, bakti kelawaning suecane. Nenten sanang mawecane sampun. Pamekas Palungguh Cokor Dewa sampun mangkenan, tur maning eling ring angga. Yé. Titiang wantah ngaturang suksma. Gelah inget. Sajaban inget nak kel ngaden bang upah. Wala tegal tenan rima nyenak. Upah ne bang gelah. Sing jelen, ane sida ben gelah memang. Mula tuah. Sampun nggih, sangetang, sangetang. Men legakan nyak nampi upah. Mekenyung, kebat kuping nyen mirip. Amat ya melet nyene ngedel. Pang bin pidan ngelah sentana, ngelah pianak, belas di suban lekad, mamitang lugra matur sisip Ratu Agung Gedé, pang keto nak ngeraos ken panak nyi keto. Amat ya dot nyene, yan bena dot ngelah sentana, ngelah pianak. Dwagung, ipidan di purin, tek bena. Cangkah cumangkah, awak teki akupak, sacicing gudik, dot nagih nunggah meru, ibuta tumben kedat, awak bongkok maprenjel langit, sing pesan nunggah pondok, tawangnya. Titiang dereng semua. Yang nyak angkiane jampun niki. Titiang kal mapamit. Menang ati. Pada mana niki? Weh, selamat makan aman sing. Da salah tampina. Dija nyilane kesul-kesul, dija kisah-kisah, selelang-selek. Jani mai ngangkang nyegelah koné aku sing tawangi. Tunggal, tunggal, tunggal. Apa tapinya? Bakal entung nasné. Sudah mau seneng-seneng ada nak mulkul ngapa tanah. Yén matiang beli cepok tis ya, pang bo, pang sengsara nasné, keto pikolih jelmané keliwat bani. Sing tawang, nak sedeng manjang sana. Tapi apa ngerian ini? Adi sing marasa beneh. Dija mirib pelih beneh puangang kerti tekén pianak. Mawinan I Ayu nagih nebak ukodan. Nyai nawang. Gusti, yén ring parindikan punika titiang nénten pisan uning napi sané makawinang, Gusti. Aji wau rauh, Aji. Imulan wantah wau rauh ngiring parayunan dumun. Puniki panyeroan rine sampun ingkinang tiang masoda. Sampun nguniang titiang nyantos, Aji. Ngiring parayunan dumun, ngiring, Aji. Né. Yuk. Yén kéné wicara né tampénin Aji. Nang matatakan wanci Ayu nyodang Aji soda. Maurah ben bé matekap ben sampura. Mirib sing sroga pan ajin Ayu lakar ngajengan sodan Ayu né lakar. Né masoda. Céna wanu kéné. Né soléh pan Aji nampénin. Mirib dija kuangan Aji makerti tekén Ayu. Apa? Panganggo mirib tuna ban Aji beliang. Nénten kirangang napi-napi titiang, Aji. Hah? Apa ajeng-ajengan? Mirib engkeb ban Aji sing baang Aji Ayu ajengan. Yén suba kéto tumudian, kanti pajenengan Aji paling Ayu kaukiran nagih nebak ukodan. Titiang nunas ampura, Aji. Yukti titiang nénten matur wau nyelang pusakan Ajiné. Yuktiné, né wau titiang nak mlajah masiat, Aji. Hah? Inggih. Mlajah masiat? Yo. Yén terehin warih kasinatria adané. Wanin mula patut ia. Nyak cara atur Ayu tekén Aji. Nika sampun awinang. Napi malih Aji wantah dados pangabih. Kéwanten nénten wénten iriki ring jeroan serahina. Hah? Pastika sampun wénten taler masahajine. Di pradene titiang newek iriki ring Karang Kepatihan. Pang bisa tiang melani dewek. Nika sampun awinang wau titiang nyelang pusakan Ajine. Sampunang duka nggih, Aji. Onen tang Aji. Mapan soléh rasang Aji kéné. Uling ilu kayang jani sing ada jelema luh mlajah masiat. Napi ten dados titiang mlajah masiat? Dadi kuala sing taén tepukan Aji janian. Titiang. Kén Nyai bena matakon. Sawiréh seken raos bena nyerang tekén Nyai, iring pianak bena. Ada wicara jani buka kéné. Bena matakon kén Nyi, Nyi patut matur. Iya, macem-macem. Ah, napi ja, napi, napi nika napi? Titiang kaduk. Lén, kaduk lén. Kénten nolih dané Gusti Ayu, kantun ring during durin titiang. Napi, Gusti? Né unduk né. Aturin bena undukan kén bena. Kénkén mirib atur ten tawangi. Iya. Wéh. Ini dané Gusti Agung. Raos kén Nyi. Kénten, gebeg ka titiang wau ring dané Gusti Ayu, manang pacang ajak mraib nénten. Ah, indik. Né kanti Ayu. Nedonang pajenengan uli di ukiran nagih nebak ukudan. Jelisin bulu marasa beneh. Rasa tan pakerti sing bani bena metuh kén pianak. Gusti, ritepengan mangkin ampurang pisan titiang, Gusti. Titiang sané iwang. Titiang ten uning ngiringang dané Gusti Ayu. Yé, né kénkén Nyai jeg nyerajap, yé. Duaning agung dosan titiang mantuk ring Gusti. Pinaka panebas, wantah patut titiang pacang ngaturang urip titiang, Gusti. Durusang titiang sampun pademang, Gusti. Keselek rasa ulun ati. Nang né jenaran matur kén bena. Kénkén né cening do jak uleling. Sing pragat kal ulun né beling. Buka kéné. Duaning sané mangkin dané Gusti Ayu sampun. Benar, benar, pian. Sampun, sampun. Dané Gusti Ayu sampun. Hah? Dané Gusti Ayu sampun mogot sané mangkin, Gusti. Hah? Beling pian. Sing. Gusti, ten sandang bes banget pacang parisengsel ring indikan puniki. Menawi ta sampun sancita karman Gusti, taler sancita karman dané Gusti Ayu, Gusti. Lacuran beneh nyak jani cara sesengak, cara tuduhé buka. Yén jani mémén ya Ayu ngantin beneh. Jani nu tungkakané masih ngemasin bedik. Ning, nah, aji sing nyesel ukudan cening. Cén awanan buka kéto. Sawiréh nyén mirib né malu. Raja Déwata cening né makardi ka kéné tekén alé. Leluhur cening makardi ka kéné tekén alé. Mawinan sing dadi empasin jani. Aji nepukin cening ngambil. Nah, aji sing mapisalah. Walau néto takonan aji tekén cening kéné. Nyén ajak cening ngardining belingan ené. Mirib lek cening ngirang ukudan tekén ia. Nyén apa? Goban cening mirib sing adung ajak ia, bocokan sanget cening. Nah, walau cening nyamat tekén aji. Aji masuaka tekén ia. Tuarané cening duang lah kalangono somah. Walau ia ngangkanin duwé. Balik kan aji cening idih aji tekén ia. Lipetan aji ajak aji mulih ngarang pakaian. Pang dadi ban aji ngupakara né. Mapan yén tan upakara beling cening, bén mati bén. Ples, lantas, lantas. Pang sing kasengguhan panau. Aji sing nglakoni. Napi té aji kantun suéca ring titiang, Aji? Suécan aji kaliwat. Yén mulan aji wantah suéca, sampunang aji nakénang sang sapasira sané makadi ring sajeroning garban titiangé. Waluyang titiang déwék titiangé mangkin sedek matatu, Aji. Napi té las aji pacang wés tatu titiangé malih. Mawastu roh gréh. Yén mulan wantah sapunika pademang titiang, Aji. Né cening madan salah tampi. Yén aji nak mula matindih tekén pianak, apa bén nu madan nyeleg cening ukudan madan idup. Jelék cening tondén aman apa? Nang bedadi au. Bén mani bén puan aji mula misadia, né di telapakan liman aji lakar tindih aji lakar upakara. Nang tegar. Nyén ajak cening. Titiang aji né. Mangdané sapunang wénten kadi laksana titiang puniki. Rauh jagat iriki ring jagat Kuripan. Aji pacang séda, Aji. Hah? Hé, yuk. Kéné lah. Apa penadian dia né makadi ayu-ayu? Apa kesaktian dia né? Édéhan, né dadi Gusti Agung, reraban ayu, mula jadi lakar betini. Tiga umur ayu né. Wéh. Dadi gubuk dia. Né pangamah yang kona. Oké. Ipun nénten uning napi-napi, Aji. Sudah kena mentakon gini ya. Salah. Tuarané nyi mirib nepukin, I Ayu pecakut aja cemongan. Kéngkén, mirib batuk kasak di situ, pokoknya di jalan. Nak truna, ya tuh, nak tua, sambat sakit bener. Nénten uning napi-napi ipun. Wantah titiang kiman sané uning parindikanipun niki, Aji. Yén mulan Aji nénten seneng nyingakin titiang beling bajang, mangdané sapunang wénten titiang letahin karang kapatihané, pademang titiang, Aji. Sampunang Gusti Ayu. Duh dados nascarya Gusti Ayu pacang aturang angga. Sapunapi putran Gusti Ayu sané sakantun ring sajeroning garba Gusti Ayu. Sayang tiang bakal dadi ketedan kakupi. Ngadenan tiang mati. Yén tuwek iba makena, pang sing dadi kagedegan gumi. Bisa lakar mulih lemeliat tegena laman ibané. Sing kadi kéné basang ibané, apa iba mulih lagi ngerang patian. Iba nawang, apa tongos jago kéngkén teka jago. Sing jago ngartinin, yén alih rastih di langité, nyunar jagat, patut ulah anyep-anyep. Mabalik. Nah. Rumasa ia I Agung ngelah pianak bangsa nu balang. Da kandi iba mapangidian tekén raman ibané. Bisa I Agung tanpa iba. Iya. Gusti Ayu, melah-melah bibi di Negara Kepatihan tepang nang alih bakti bibi. Gusti Ayu. Titiang pacang nyarengan pamargan Gusti Ayu. Inggih. Iba maling. Sawiréh iba sekan maling, nyak patuh daya, madah ben mani ben pang iba tas botling. Tolih iba. Iba karo wong nebak kukuné ibané, ya. Reraman ibané, sing dilakar matalem kukuné ibané, pencegé kok bersih. Walau sing dini di natah karang kepatihan tanpa wong iba. Tanpa ibané, erek juga. Jani payu masalah menawi Gusti Ayu. Gusti. Iraga luh kéné sing ngidang. Sampun, Gusti. Nyén kira pada banyak katilih di kena kode-kode. Angen ban kopan di pada jegeg. Né, anakin dané jago. Iya. Pelaku dia. Budi kema jati agan iraga bareng matiang kenal Gusti Patih Agung. Aduh, sing ada naik dan pulang sini di tengah alasé. Gusti Patih sampunang. Sampunang. Oh, mapan tugas yang kono iki. Mapan tugas. Gusti Ayu. Yé sajan suba jani kasédang putran dané. Duh dadi sing pariangan dané Gusti Patih Agung. Sampunang Gusti. Aduh. Gusti Ayu. Gusti, sané cén malih putran Gusti. Boya déwatanané Gusti Ayu kémanten, Gusti. Wéh! Yén Nyai marasa patuh bakti Nyai tekén Ayu marep tekén Agung. Sing kanti kéné pianak bener, Nyai, lis bener, lis bener. Ngejek titik kéné. Cek jelek. Misi ngetelan dia. Gusti Ayu. Wit sangkaning dresta baktin titiang. Diastu asapunapi kawéntenan Gusti Ayu. Titiang ngumati wantah pasang. Wit sangkaning dresta baktin titiang. Gusti. Banget piwusur titiang, Gusti. Kaon miwah becik taler Gusti sané nerbénang. Yén iba tur kena bangko, mungkin. Nih, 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 cuma cek cepet, Bang. Ke cangoré, no. beli pajak. Apa ya? Oh, angen. Angen bikin pianak gaya agung aja ini, angen. Jak coba menebak, Ibu. Jak bangko, Ibu. Bin mani, bin puan, ketaon Ibu pangsit kang tunduk ke nyamuk. Punika wantah ajin Gusti Ayu. Diastukan pamargan tami. Ten dados Gusti Ayu pacang purun. Apang guru kawastanin Gusti Ayu. Gusti Ayu. Gusti. Sampun api dari Gusti Ayu, Gusti. Gusti Ayu. Aduh, Ket, Ket, Ket. Dados pamangkin. Mara. Beno inget, Ket. Gusti Ayu. Éling-élingang Gusti Ayu. Yo. Titiang panuwun Gusti Ayu. Ajiné, yo. Yo. Gusti Ayu. Tidak. Wareg gati nira Wanara Petang. Dibayani Watang Kila kalawan Sang Resi Begawan. Oi. Sigra lumaku mangké marahaning antariksa. Hah? Nah. Paling alih-alih ni Wanara kija kadén lakuna nak lingsir ibuk. Nah, yén tutuh bekas satuang bapan Wanara, nah, rumasa buron, sing ya rungu dija ya kaduka pingon malali latih. Nah, bijang sing teka. Aning nang ati sing dijuang api anak wowo nak maling. Nak ya ngelah apa ngerasa? Dijuang sing menekang pelungguh nak lingsir. Apa kudiang meneng cewek ya dini? Antos né malu bencang si Oto. Lho. Aduh. Oh, notu, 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 notu. Duri ya, duri. Ba maneng manggis, ho. Lingkar ya, gedé. Kéngkén ning amah kabiau saliu nih, gitu. Bo, bo ngintip-ngintip nak manjus, ah. Ah. Dulu, gitu ya. Biasa dia nak manjus, kemo apa ya mau kepet. Sing jodoh gitu. Ais nya cara Sugriwa. Ais gampang cara Sugriwa nih. Hei, ini nah, Wanara. Cai nak kapanikang tangkil tekén Ida Dang Begawan. Ring gumi paling, yén wacana apa kal katiba ada, yén tiang sing manucut, lan tangkil bareng. Jalan aja ke pasraman, sud. Wah, tangkil mangkin. Nah. Bangkas saja ngomong. Saja anu, Wanara, jalan paingalan. Iya, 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 iya. Loh, kok parah kok, ya? Main, main, main. Tios, para pawan, Palungguh Ratu. Rumasa angob titiang ring kawicaksanan Palungguh Ratu kang sekawan. Rasa suksma bapa kapining cening ngajak makejang. Sakéwala aksamang, Ning. Dadi kondén prasida bapa mapaica apa kapining cening. Pinaka pawales pangubaktin cening kapining bapa, Ning. Titiang taler sapunika, kémawon sida antuk titiang ngaturang suksmaning manah santukan ledang Palungguh Ratu nuduk titiang nganggén parekan iriki saking sué sampun nunas. Petundung saking kauripan. Iya, iya, Pak, bener. Lakar nyurya suana ning. Nah, cening patut manik. Leres sekadi tiang. Nah, ada. Tiang panganingkayang Ida Hyang Begawan, jadi bakalan lelah Ida Sekar. Mang, Wenara kéngkén bareng. Ah, masih suung di pasraman. Oh, gitu. Ini duit kita di pasraman, Bang, yang ajak tadi. Baik, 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 bareng. Antiang ya gangsar jak lingsir di kerajaan. Baik, baik. Oh, lumaris, lumaris. Dija nasiné musti mabé jaé, sing ada nasi mabé taluh. Dasaré ulian magaé krana maan iraga merta nasi. Sing ada nasi bakat ulian alus, jabana magendong, sing dadi nak itih-itih. Di, Kang Wang, bekel nyamuné malu. Nah, Kang Wang. Nyep dum dan adua. Nah, lautan majalan. Ya, Bos. Nah. Suba neked dini di alasé. Man. Cai ngalih saang duir woh-wohan. Man. Cang ngalih bunga magantungang jang nasi malu. Nyep biar suba man, makejang totoné salu alih to. Dén medal, dén malipetan lantas. Lo betén jagalan semutnya. Apa cang? Uluh kenang sepsa bungut jeg sambel né, Bang, soal kabio. Entong, jangan bodoh. Nah, nah, nah. Bis, bis, nah, dia. Suak, suak, sambel mau kebak, Bang. Genep, apa? Ini aja. Mau takut, ah. Ayo, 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 ayo. Nang sinan yén maling né. Udah. Apa? Oyong, oyong, oyong. Oyong, oyong, oyong. Milu, milu. Nah, tawang, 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 tawang. Tawang. Nice. Srek. Nah. Srek. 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 Ayo, masih ayo. Ngaluang jet, nah. Wih, kemudian usahane nak butuh. Man. Jani pasraman aku. Udah, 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 udah. Lat, udah, udah, udah. Oh, wayang, wayang. Piong, wéh, bawa pasang dalangé. Dalang sikit gedé. Ah. Aja ning wayang wék lah wayang. Dalang, samen apa? Juk, juk, juk. Samen apa? Eh, kencang. Oh. Tak, tak, eh, tak, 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 tak. Halo. Sayang. Dija sing ngedep kacung, Lek? Dija sing ngedep kacung, Lek? Énggalin, énggalin, Sat. Nawegang titiang Ratu Sri Hyang Begawan. Wénten anak ayu. Né anak butuh padané. Né mara tungkat bapa. Lastu matiang bapa sing ada tata krama. Aduh. Hei. Sing kawang ngoyong ci, siap ci. Sing. Cocok dadi gaé nak butuh. Oh, gaé nak butuh. Duh, Dang Begawan.